الحمد لله الحمد لله الذي اجعل الاجتماع عند ضريح الصالحين من أقرب ما يتقرب العبد للوصول إلى رب العالمين الحمد لله الذي جعلنا وإياكم واختارنا الله وإياكم من الذين سعدوا بذكر الله وبذكر حبيبه رسول الله

di rumahnya orang-orang saleh min al-arifin billah duduk ziarah di makamnya orang arifin billah Al-Imam Fakhru Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim menyebutkan dalam kitabnya Miftah Sarair bukan Zad Khair. Beliau mengatakan julusuka baina walillah duduknya kamu di depannya orang walinya Allah Subhanahu wa taala au mayit hidup atau sudah meninggal lahba meskipun ukuran satu menit. Khairumin anta'budallah ta'ala fi zawayal ardh kulliha lebih utama daripada ibadah di seluruh ujung bumi dunia ini ilan takata awaka iraban iraba sampai terputus anggota tubuhmu karena capek untuk ibadah. Ma'asyaral hadirin rahimakumullah. Datangnya kita ke majlis ini merupakan pilihan Allah Subhanahu wa taala undangan dari Habib Saleh bin Muqsin al-Hamid. Beliau adalah mazhar Habib Saleh bin Muqsin al-Hamid, madhar dari mazhar rahmah yang dibawa oleh datuk beliau Sayyiduna Muhammad. Wa ma arsalnaka illa rahmah. Aku tidak utus kamu wahai Muhammad kecuali dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala turun ke bumi ini. Al Habib Saleh bin Muqsin Al Hamid di masa hidupnya sudah beliau menjadi rahmatnya umat, rahmat turunnya Allah, rahmatnya Allah yang diturunkan oleh Allah lewat jalurnya beliau untuk diberikan kepada umat. Beliau juga maksar hadirin, berfikir dan memikirkan umat bagaimana umat mendapatkan rahmatnya Allah lewat jalurnya beliau meskipun beliau telah wafat. Hal ini maksar hadirin terjadi waktu beliau ziarah ke kota Madinah. Sebagaimana kita dengar dari guru kita Al Habib Zaim Ibrahim Hasib bin Sumaid hafizahullah dan kita dengar juga dari para cucu-cucunya Habib Shalih bin Muhsin Al Hamid di antaranya akhirnya Al-Habib Muhdhar Habib Salih bin Muqsila Hamid Waktu beliau datang ke kota Madinah, Beliau sempat sakit Maksyar Hadirin Dan beliau merasa Semakan-akan itu akan mendatangkan wafatnya beliau di kota Madinah. Akhirnya beliau mengutus salah satu khadimnya untuk ziarah kepada Sayyidul Mursalin Imamul Anbiya wal Mursalin ngatakan katakan kepada Rasulullah bahwa cucunya kamu Salih bin Muqsin al-Hamid kirim salam Ya Rasulullah ingin wafatnya di kota Tanggul Akhirnya maksyarah hadirin Di antara setelah itu Orang utusan yang diutus oleh Habib Salih datang Mengatakan kepada Habib Salih telah aku sampaikan Apa yang kamu inginkan kepada Rasulullah Waktu itu Habib Salih tidak bisa turun langsung di hotel Tempat beliau tinggal di depannya Di depannya Muajah Syarifah datang antara beliau antara tidur dan bangun dibangun oleh seseorang Galgung gum ya saleh bangunlah wahai saleh Galman antum siapa kamu ini Gal ana jadduk fakhru bin Salim aku Datuk Musyafar bin Salim dan aku kabarkan kepada kamu insyaallah kamu akan meninggal kecuali di Tanggul Apa yang dipilih oleh Habib Saleh sehingga beliau lebih milih meninggal wafat di kota Tanggul tidak meninggal di kota Madinah Munawwarah tidak ada lain masyara hadirin hanya ingin jadi sumber rahmatnya Allah yang Allah turunkan kepada beliau kemudian beliau sabarkan kepada umat Muhammad di Indonesia Salah satu kenikmatan besar masyara hadirin kalau kita bisa mengikuti apa yang dikerjakan dan diamalkan oleh guru kita Al Habib Saleh bin Muhsin Al Hamid Sebab kalau kita hanya cinta kepada Al Habib Saleh dengan lisan kita cinta kita dikatakan kurang, kurang masyara hadirin kalau kita kiantakan cinta kepada Habib Saleh bin Husain Hamid paling tidaknya kita ikutin apa yang diikuti oleh Habib Saleh dari mulai beliau bangun tidur sampai beliau tidur kembali. Karena ini merupakan tanda cinta kepada kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mulai kita bangun maksyar hadirin dari hasil majlis ini insyaallah kita wajibkan untuk diri kita masing-masing untuk mengucapkan doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tak bangun tidur kecuali mengucapkan Alhamdulillah di ahyana ba'da ma'amatana wa ilaihin nushur Kemudian masyarakat hadirin waktu kita rutinitas setiap hari kita bangun tidur kita masuk kamar mandi kita ucapkan Bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khabai minal khubthi min wal khabaih sampai akhir doa. Waktu kita keluar dari kamar mandi masyarakat hadirin kita ucapkan doa keluar dari kamar mandi yaitu gufronak gufronak Kemudian waktu kita macam pakai baju maksyar hadirin, kita ucapkan Alhamdulillah dikasani hadathub. Waktu kita gunakan mau keluar pakai minyak wangi, kita baca Allahumma la'isha illa a'isha al-akhirah. Waktu kita mau keluar rumah, kita baca doa, limanya, lima kalimat yang dibaca oleh Nabi Muhammad setiap kali keluar rumah. Bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, i'tasam tu billah, wala hawla wala quwata illa billah. Kemudian waktu kita mau pakai sandal, dulu kan sandal kanan, dari sandal kiri. Kemudian waktu kita mau masuk masjid, mau berangkat ke masjid, kita baca doa Allah manis aluka bihak kisah, ilin alik, sampai akhir. Waktu kita mau masuk masjid, kita doa, baca doanya bangun mas masuk masjid. Waktu kita keluar dari masjid, kita baca doanya keluar masjid sampai akhir kita tidur, tidur kembali di, ma di malam hari masyarakat ini. Kalau sudah kita bisa mengerjakan ini insya Allah Perkataannya kita cinta kepada Habib Saleh dikatakan jujur maksudnya hadirin Dan ini yang menyampaikan Habib Saleh kepada Mogom yang sangat tinggi Walayazalu abdiya tegarbu illya bin nawafil hatta uhiba. Hambaku terus mengerjakan amal-amalan sunnah sampai aku mencintai dia. Oleh karena itu masyarakat ini kita tidak herankan kalau ratusan bahkan ribuan dari karomahnya Habib Soleh tampak dari beliau. Kenapa masyarakat hadirin? Karena kalau tak ingin terlalu istiqomahnya beliau dalam mengikuti datuknya beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan perihal-perihal semacam ini mak hadirin ketahui. Memang perihal yang sangat sepele. Cuma kalau kita tidak wajibkan atas diri kita, atas setiap perihal, maka akan berlalu setahun penuh kita mak hadirin tidak baca doa bangun tidur mak hadirin. Akan berlalu setahun penuh kita tidak baca doa masuk kamar mandi atau keluar kamar mandi. Setahun penuh kita tidak baca doa pakai baju, ngelepas baju. Setahun penuh kita tidak baca doa mau keluar rumah, masuk rumah maksyarah hadirin satu bisa nyampaikan kita kepada Allah yaitu mengikuti Habibuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengikuti datuk jalurnya Habib Shalih bin Muhsin Al Hamid dan ini perlu kita wajibkan masyarakat hadirin sebab katanya Al Habib Zain bin Ibrahim Al Samit beliau sering mengatakan syaitan itu punya seribu cara untuk melupakan kita dari sunnahnya Nabi Muhammad paling tidaknya kita punya satu dua cara untuk mengingatkan kita kepada sunnahnya Nabi Muhammad apa di antara usaha yang kita buat masyarakat hadirin, kita tulis doa bangun tidur, ketika akan tidur kita letakkan di samping bantalnya kita. Supaya kita ingat waktu bangun tidur untuk baca doanya Nabi Muhammad, ketika akan tidur baca doa Nabi Muhammad. Kita buat usaha juga kertas doa masuk kamar mandi, keluar kamar mandi kita tempelkan di luar pintunya kamar mandi. Tujuannya apa? Ngikuti jejak Nabi Muhammad, ngikuti jejaknya Habib Salih Muhammad Al-Hamid. Dengan hal semacam ini, InsyaAllah kita bisa sampai ke Allah. Cuma perlu diperhatikan, ada perihal ketiga kata hanya Habib Zain yang bisa kita mengikuti jejak Nabi Muhammad dan bisa istiqomah. Apa? Harus kita kasih sanksi maksar hadirin. Kalau kita keluar dari misalnya bangun tidur, kemudian kita sampai solat subuh, belum baca doanya bangun tidur karena lupa, kita kasih sanksi misalnya katanya Habib Zain sholat 20 rakaat 30 rakaat supaya hari kedua tidak lupa. Kita masuk kamar ke mandi, keluar kamar ke mandi setiap hari lupa terus masyarakat hadirin. Dan kalau kita kasih sanksi katanya Habib Zain, misalnya katanya Habib Zain dia sedekah 100 dolar, 200 dolar setiap kali lupa, insya Allah hari kedua tidak akan lupa lagi masyarakat hadirin. Tapi kalau tanpa sanksi masyarakat hadirin, nafsunya kita tidak ingin untuk nunduk kepada sunnahnya Nabi Muhammad SAW. Sayyidun al-Habib Zain hafidhahullah ta'ala mata'na bihayati. Beliau sering mengatakan kepada kita, kalau seandainya salah seorang dari kita orang abahnya meninggal, umiknya meninggal dalam waktu yang sama, kemudian hartanya hilang dirampok orang atau diambil orang secara zalim dalam waktu yang sama, itu semua musibah demi Allah tidak lebih ringan, hanya sangat ringan daripada kita ketinggalan sunnahnya Nabi Muhammad. Satu sunnahnya Nabi Muhammad itu lebih berat daripada kita tinggalkan, kita tinggalkan daripada kita dapat musibah ini semua masyarakat ini. Yang terakhir masyarakat hadirin kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar seluruh amalan ibadah kita setiap kita hadir majlis apalagi majlis yang sangat agung semacam malam ini haulnya Habib Saleh bin Muhsin Al Hamid kita minta sama Allah untuk dijadikan termasuk hamba-hamba yang dipilih bisa setiap tahun dukung majlisnya Habib Saleh dan hadirnya kita semata-mata karena Allah. Sebagian ulama di kota Mekah mengajur, mengajarkan kepada kita kalau kita hadir majlis ta'lim ta atau majlis dzikir atau majlis lahaul kita ucapkan Allahumma jaal huzurana fi hadal haul khalisatan li wajikal karim wa tibaan li sunnati Habibika Muhammad wa inna nastaudiuka fi hadal majlis fi hadal bait al mubarak syahadat Allah illaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah ahiina alaiha wa amidna alaiha wa في زمره من قال لا اله الا الله محمد رسول الله bahkan para ulama di kota Mekah yang menjelaskan kepada kita, ini doa ini kalimat, kita usahakan katanya, oh, kita baca setiap keziarah, makamnya orang wali rumahnya orang wali, makamnya orang soleh rumahnya orang soleh, maksyar hadirin agar apa maksyar hadirin agar rumahnya habis soleh, jadi saksinya kita di hari kiamat nanti, bahwa kita termasuk golongan yang mengucapkan la ilaha illallah, muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena akan menyaksikan kita di hari kiamat, empat maksyar hadirin, yang pertama tempat itu yaitu Alhamdulillah rumahnya Habib Saleh malam ini jadi saksinya kita insya Allah kita termasuk golongan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah yang kedua waktu maksyar hadirin yang ketiga anggota tubuh kita yang keempat rakib dan atid kita minta yang terakhir saya ucapkan yang terakhir yaitu kalau Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda mengatakan secara umum urkubu ala Muhammadin fi ahli baiti dekatkanlah kalian kepada Nabi Muhammad dengan mendekati mendekatkan diri kalian kepada keluarganya Nabi Muhammad saya katakan urqubu al-habib saleh fi ahfadi wa auladi wa dzurriyyati dekatkanlah kalian dengan Habib Saleh dengan mendukung seluruh dakwahnya anak cucunya beliau barang siapa mendukung anak cucunya Habib Saleh maka dia mendukung cucu mendukung mendukung dakwahnya Habib Saleh dan barang siapa yang cinta kepada anak cucunya Habib Saleh Maka dia termasuk cinta kepada Habib Saleh Termasuk satu kesalahan besar Dan yang tidak membuahkan hasil maksyar hadirin Kalau satu orang mengatakan saya cinta kepada Nabi Muhammad Tapi saya tidak cinta kepada anak keturunan Nabi Muhammad Saya cinta kepada Habib Saleh Tapi saya tidak cinta kepada salah satu dari anak keturunannya Habib Saleh Itu seluruh amalannya tidak diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala maksyar hadirin kita minta sama Allah Subhanahu wa taala kita dalam malam ini diterima seluruh amalnya kita berkatnya Habib Saleh Musa al Hamid terutama kita terima kasih banyak kepada seluruh anak cucunya Habib Saleh terutama akhina al Habib Mahdhar ul Habib Talib wa jami' al ahfad wal asbat al Habib Saleh Musa al Hamid kita minta sama Allah Subhanahu wa taala dijadikan husnul diberikan husnul husn, khatimah indal maut ahina ala la ilaha illallah wa amidna ala la ilaha illallah wa ahsunna fi zumrati man qala la ilaha illallah wal afu minkum